Illersuisoqartarneq. Taalliortut erinniortullu arfininngormat nersorniarneqarput Koda Awards ukiunik 30-nngortorsiorpoq. Januaarip 19-ianni Illeq toqqaannartumik KNR TV-mi aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallakaatitsinni pulaartoraakka meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge kiisalu inuit innarluutillit illersuisuat Christina Johnsen, tikilluaritsi. Qujanaq. Unnuk manna illersuisoqarneq pillugu aamma Qaqortumi toqqaannartumik oqaloqateqassamaarpugut apersuillutalu. Arfininngormat Koda Awards pillugu kingusinnerusukkut sammisaqarluta allanik aamma takusaqalaarumaarpugut pulaartoqarlutalu appisimaarfigitikkumaarpugut. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge. Siullermik maannamut sulisimanerit ukiuni arfinilinngulersuni qanoq imminut nalilersinnaaviuk? Isumaqarpunga sulinikooqaagut, kisianni immaqa nuannernerpaaq ilagivaa eqqarsaatigalugu Kalaallit Nunaat tamangajaavia tikissimavara, meerarpassuit ilaqutariit, innuttaasut amerlasoorujussuit ilikkarnikuuakka, pissutsit takunikuuakka, paasisaqarfigalugit maannakkullu aamma atorluarsinnaallugit. Misigisat amerlaqaat, ilikkakka amerlaqaat, inuillu naapissimasat amerlaqaat nuannersorpassuillu. Eqqartueqqilaassaagut taanna pillugu. Illimmi Christina Johnsen, qanoq sulinerit maannamut 2017-imi illit inuit innarluutilinnut illersuisunngorputit. Maannamut qanoq nalilersinnaaviuk sulinerit? Tassa siullermik aallartikkama, atorfinitsitsinerit, pilersaarusiornerit allarpassuillu aamma ingerlappakka, ilungersunalaarpoq aamma taanna aallartisarniarneq sumut saassaanga, suna suliarissavara. Kisianni maannamut isumaqarpunga aamma, angalareerpugut marloriarluta aamma, paasisat amerlanerulerput suliniutigullu aamma massakkut ersarinnerulerlutik. Pissanganaq. Tassa unnuk manna oqalorujuussaagut. Illersuisutut sulineq iserfigilluassavarput. Aviaja, illit tassa oqareerputit misilittagaqarlualereerlutit. Qanoq ippa maannamut misilittagarpassuatit taakkua, itisilernerulaarlugit soorlu kingumut qiviassaguit? Tassami kingumut immaqa qiviassaguma suleqatikka aamma eqqaasavakka qanorluunniit. Uangaannaannginnami. Suleqatigiuulluta annertuumik sulinikuuvugut. Tassa meeqqat illersuisuatut atorfineqqaarama aperitinnikuugama, maannakkut illit suna anguniarniarpiuk, suna aaqqinniarpiuk. Taava imatut akinikuuvunga imaattoq. Akisinnaanngilara taanna nammineq pissutsit takutinnagit aammalu innuttaasut meeqqallu oqaloqatigitinnagit. Taava ukiut taakkua qaangiutereersut, maannakkut issianinni oqarsinnaavunga soorlu ilisimalikkat annertoqaat. Assersuutigalugu soorlu oqaannarsinnaanngilagut nunaqarfiit tamarmik imatut atugaqarput. Nunaqarfiit imaluunniit illoqarfiit tamaavimmik assigiinngitsumik eqqarsartaaseqarput, inooriaaseqarput, pissuseqarput. Tamakkorpassuit paasissutissat aamma pisariaqaramik iluamik aaqqiissutissanik siunnersuuteqartassagaanni, tassa taanna avaqqukkuminaatsorujussuuvoq innuttaasut namminneq oqaatigisimasaat aallaaviginissaa. Taakku isaanninngaanniit sulinissaq paasinnilluarnissarlu pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassa taakkuupput maannakkut ataqqilluarlugit sulininni ulluinnarni atukkakka, taama oqarsinnaavunga. Ullaarnganiimmi soorlu ullaakkut, ulloq qanoq ingerlasarpa, soorlu nassuiarsinnaaviuk? Ullut tamaavisa assigiinneq ajorput, ulapittorujorujussuusarpugut. Ulloq una assersuutigissagaanni innarluutillit illersuisuat suleqatigivara. Ullumi ataatsimiittaqattaarpugut. Kisianni aamma akornanni imaattoq. Tusagassiuutitigut toqqaannartumik apersortipallariarlunga, ileqqipallariarlugu, ataatsimeeqqeriarluta. Taava pausernitsinni e-mailit akisassat taava tusagassiortut immaqa apeqquteqarsimapput. Taavalu aamma innuttaasut arlaat soorlu saaffiginnissutigisimasa immaqa imaannaanngitsoq aamma eqqartortariaqalik, eqqartorneqartariaqartoq suleqatikkalu akinnginnerani immaqa aamma isumagipallassavarput. Taava maannakkut maaniippugut, Illermiippugut. Ila, taamaammat ullut tamaasa assigiinneq ajorput, imaassinnaavoq ullut ilai meeqqanik oqaloqateqartugut, taava imaassinnaavoq ualikkut politikerinik oqaluussaqartugut. Taamaammat ullut tamarmik assigiinngillat. Ulapinnaqaat. Aap. Ja. Illimmi Christina, ulluinnarni ila Aviaajap suleriutsini suleriusertik oqaluttuarilaarpaa. Illit arlaatigut ilisarisinnaaviuk assigiikannerpat suleriusersi immaqaluunniit? Ja. Assigiittorujussuusinnaapput aamma inatsisitigut tunngavilersuutigut assigiittorujussuugamik. Uagut kisianni allaffitsinni ikinneruvugut, sisamaannaavugut tamatta ulapittorujussuullutalu aamma, soorunalimi pilersaarusiornerit angalaniaraangatta aamma piffissaq annertoorujorujussuaq atortarparput paasissutissanik katersueqqaarluta pilersaarusiornerit unnuiffissat oqaloqatigisassagut ataatsimeeqatigisassagut sorpassuupput. Massakkut aamma soorlu tusarniaanerit ingerlapput assigiinngitsorpassuit aamma taakkua qiviagassaapput arlaatigut innarluutilinnut tunngassuteqarnersut. Kisianni aamma inuit ullut tamaviisa minitaqarata inuit saaffiginnittut, siunnersorteqqusut taakkua aamma piffissamik atuipput kisianni aamma pissarsiaqaatigisorujussuullugit paasissutissanik assigiinngitsunik. Aap. Nalunngilara Sisimiuni allaffeqartutit, maannali Nuummiipputit. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk sunersutit? Tassa assigiinngitsorpassuarnik naapitassaqartarpunga soorlu aamma massakkut suleqatigivagut Ilisimatusarfimmi. Aamma taakkua qaaqqunikuuvaatigut, qanoq ilinniartitsiartorluta taava pilersaarusiornerit assigiinngitsut pisarput. Taavalu allat aamma ataatsimeeqatigerusuttarpaatigut taamaammat siunertaq ataasiinnaq pinnagu angalasarpugut inuit naapitassat taamannarpassuusarput. Aamma pilersaarusioqqaarluta angalasarpugut. Aap. Kingusinnerulaartukkut uterfigeqqissavagut suliasi. Massakkut aqqusinermut apersuilaarnikuugatta tassa Kujataanut massakkut Kujataa tikissavarput tassa Qaqortumukalaassagatta Qaqortormiut aqqusinermut naapitagut apersorpagut qanormita. Nunatsinni innuttaasut sinnerlugit oqaaseqartartut imaluunniit illersuisut, soorlu meeqqat illersuisuat, aamma inuit innarluutillit oqaaseqartartuat, qanoq isumaqarfigineqarnersut, Qaqortumi innuttaasut aqqusinermi naapitatsinnut paasiniaaffigaagut. Siullermik apeqqutigaara illersuisoqartarneq qanoq isumaqarfigineraat. Uanga isumaqarpunga massakkut ingerlallualernikuusoq. Imatut malinnaaffigilluanngikkaluarlugit kisianni siullerminngaanniit siuariarnikuusut maluginiarnikuuara. Uanga pitsaaeqqaakka taamatut ila oqaaseqartartoqarneq nuna tamakkerlugu iluareqqaara aamma pitsageqaara. Tassa oqaaseqartartut nuannersumik inuiaqatigiit annissuisarput, taava oqaaseqartartut taakku pingaaruteqarput inuiaqatigiit saqqummiussigaangata, nuannaartaqaaq oqaaseqartartut takkukkaangata. Ja, oqaaseqartartoqarneq isumaqarfigaara tusarsaanerusariaqartoq. Illersuisullu suliaat qanoq ilisimatigинeraat apeqqutigaara. Qanorpiaq akissanerpara uanga tassami. Malinnaasorsuunnginnama tamakkuninnga politikkip tungaatigut. Ulluinnarni malinnaaffigivakka Facebookimilu tamaginni assigiinngitsut saqqummertartut tamaasa sapinngisamik malinnaaffigerusukkakka malinnaaffigivakka. Imatut ilisimavallaanngilakka. Sunut tamanut malinnaanngippallaarluni immaqa piffissaqarpallaarnani taamatut malinnaananngilaq. Naggataatigut meeqqat illersuisuat innarluutillillu illersuisuannut qanoq neriuuteqarnersut naapitannut apeqqutigaara. Tassa sulilluarnissaa neriuutigivara. Suli ingerlalluarnerusinnaanera taanna ikiorsiisarnera ila tapersersuisarnerallu siumut suli ingerlalluassagaa. Neriuuteqarfigeqaara, kissaatigivara aamma siunissami ingerlaannarnissaa. Pisariaqartitsisut amerlaqimmata. Tassa siunissami oqaaseqartartut saqqumilaarnissaat nuannernerussooq aamma inuiaqatigiinnut kaammattuinerussooq. Tassa neriuuteqarfigivakka soorlu periarfissaqanngitsunut taamatut piffissami ila. Raatiukkoornerallit taava immaqa tusarsaanerissapput. Tassa Qaqortumi takoqqammerpagut inuit apersortittut isumaat. Aviaja, illit qanoq isumaqarfigaajuk taamatut tusarnaarninni? Nuanneq, taamatut nuanneq imaattoq Qaqortormiut apuussinerat. Aamma tamarmik aamma paasilluarsinnaavakka, aamma taanna soorlu assersuutigalugu saqqumilaarnissaq eqqarsaatigalugu aamma inuit tamarmik tusagassiuutinik malinnaaginnaavissuunngillat. Taamaammat aamma pingaaruteqartorujussuuvoq aamma uagutsinnut periarfissaqartuarnissaq innuttaasut tikinnissaat. Taamaalilluta innuttaasut aamma akornanni saqqumilaarnerusinnaagatta. Taanna isumaqarpunga eqqortumik oqaatigigaa. Pingaartorujussuuvoq taanna. Christina, illimmi qanoq isumaqarpit? Nuanneqaaq aamma ungasinngitsumi 19-imi Qaqortumiippugut. Aamma inuit soorunalimi periarfissippagut ornigullutik, saaffiginnissinnaallutik, siunnersortinneqarsinnaallutik. Orniguttut aamma amerlapput. Saaffiginnissinnaaneq, tusarnaarneqarsinnaanerlu inuit pisariaqartippaat pingaartippaallu aamma. Taamaammat soorunalimi aamma neriuppugut tikeqqikkumaarluta. Ilisarivisiuk taamatut soorlu sinerissaminngaanniit ila saaffigineqartarsimassaqaasi? Qaqortormiut oqariartornera taamatut, soorlu ila oqarpoq oqaaseqarnerusariaqartut, saqqumilaarnerusariaqartut. Sinerissami arlaatigut assingusumik saaffigineqartarpisi, imaluunniit qanoq saaffigineqartarpisi? Uanga immaqa meeqqat illersuisuattut qujamasunnaq naapittaqaara ersarilluartaratta oqariartuutitsinnik. Aamma kisianni ilumoorpoq, suli sorparparparpassuaqarpoq suli qaqitassatsinnik. Tassa suliaq una uninnganginnami. Tassa maannamut saqqummiussaqattaartarpugut. Kisianni aamma suli qaqitassaqaqaagut. Taamaammat isumaqatigiinnarsinnaavakka ilumoorpoq. Suli qaqitassaqaqigatta taamaliorniarsarissuagullu. Tassami. Illimmi Christina, 17-imili innarluutilinnut illersuisunngorputit. Arlaatigut qanoq misigisaqarnikuuit maannamut? Tassa siullermik aallarteqqaarama aningaasat tungaatigut ilungersunartorsiortorujussuullunga angalanissatsinnulluunniit akissaqarata. Taamaammat aningaasat tungaatigut aaqqiiffigineqaratta qujamasuutigisorujussuullugu pilersaarusiulerpugut angalalluta. Uagut assut pingaartikkatsigu aamma inuk issiaqatigalugu, isigisinnaallugu, oqaloqatigissallugu. Inuit ilaat innarluutillit soorlu aanaartoornikut arlaatigulluunniit inunnguuseralugu innarluuteqartut telefonikkut oqaloqatiginiarneri ilungersunartarsinnaammata. Taamaammat paaseqatigiinneq, issiaqatigiinneq taanna pingaarluinnartuuvoq. Soorunalimi periarfissaajuarpoq aamma telefoni atorlugu saaffiginninneq, kisianni pissarsiaqarfiginerusarparput inuit ornillugit issiaqatigalugit. Kisianni allaffigineqartarpugut e-mailikkut, Facebookikkut, allakkatigut frimærkitalik, aamma siarnguttut imaaginnaavipput. Ullut tamaviisa sianertoqartarpoq. Soorlu assersuuteqaruit sianertoq qanoq arlaatigut oqariartuuteqartarpat? Apeqquteqartarput amerlanersaat. Kisianni ilai aamma immaqa annissiffissaaleqillutik, uummammioqarlutik, ernumassuteqarlutik, soorlu angajoqqaajugunni inersimasumik meeralik innarluutilimmik ernumalluni maaniikkunnaaruma kia ikiussava paniga. Soorlu tamakkua kisianni aamma ilai imatut saaffiginnittarput. qinnuteqaraluaruma støttepersoneqarnissannut itigartitaavunga telefonikkut. Taava inatsisitigut qanoq iliuuseqaqqissinnaanersoq siunnersortarparput, inatsisitigut tunngaviit suunersut nassuiaallugu maalaarfiusinnaasullu allat aamma siunnersortarlugit. Aap. Kakkaak, saaffiginnissut taakkua itilaartorujussuusinnaasimapput. Immaqa kingusinnerulaartukkut tikeqqikkumaarpagut qanittukkut aamma toqqaannartumik Qaqortumut attaveqaqqilaassagatta. Tassa maanna Qaqortumut toqqaannartumik attaveqarniartussaassaagut ugguuna. Kutaa, Susie Larsen Ivaarami pisortaavutit. Halai. Ja, halai. Hej. Silarsi qanoq ippa? Nuann', silagik. Aap. Taaqqaaq kisianni. Maannakkut tassa meeqqat illersuisuat kiisalu inuit innarluutillit illersuisuat maani pulaartoraakka. Qanoq igaasiuk ilissi Ivaaqqaminngaanniit taamatut illersuisoqarneq? Arlaatigut iluaqutigisarpisigit? Imatut malugisorsuunngilarput, aamma noqqaasuunnginnatta. Tassa inatsisit malillugit sulivugut, malittaqarfaarippugut. Taakku ulluinnarisorujussuuagut malitassagut malissallugit. Taamaammat ujartuisuunngilagut suli illuatsigut allatut illersorneqarnissamik. Aap. 1990 aallartilaartorlu innarluutilinnut angerlarsimaffinngorpusi. Suut unamminarnerpaasarpat, ila isiginnaartut immaqa tamarmik naluaat qanoq ulluinnarsi innersoq? Oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa 92-imi ammaqqaarpoq Ivaaraq, sineriamminngaanniit tamarmik innarluutillit tigereerparput timikkut tamatigut sukkut tamatigut pisariaqartitsinermik ikiugassat. Taavalu sinerissami ataaseq natuavoq tassa Qaqortumi inissisimalluni. Taannalu aallaaviulluni unamminarsinnaasarpoq sulisoqarniarneq sinerissaminngaanniit pissarseersinnaaneq assersuutigalugu perorsaasunik, taakku ilaalu inilerisinnaasatit aammalu ilinniagaqarnitsinni perorsaasutut innarluutillit iluamik tikinneqartannginnerat amigaataasorivara. Kisianni aamma illuatungaani paasinarpoq, taama siammassitsiginnginnami sinerissami una innarluuttoq maanga Ivaaqqami inissisimasoq eqqarsaatigissagaanni. Aap. Illersuisunummi arlaannik siunnersuutissaqarpit maani pulaartuinerini, arlaannik oqariartuutissaqarpit? Tassa ataasituaannaasarpoq eqqaasinnaasartagara tassa innarluutillit ineqartuutit tamarmik sineriassuarmi ilai avannarpasisut ilai Tunuminngaanneersinnaapput. Tassa 18-ileereeraangamik ukiumut ataasiaannaq angalasinnaasarnerat unamminartuusinnaanerat taanna takusinnaasarpara. Pissutigalugu 18-inik ukioqaraluarluni amerlanertigut sisamat tallimat missaanni ukiulittut inissisimagamik. Taavalu angajoqqaaminnut perortooreernermini, angajoqqaaminnut kipisanneq, maqaasineq takusinnaasaratsigu illuatungeriinni. Tassa aasalernerani juullip tungaanut takussutissaq ersissinnaasarpugut. Taannami aporfiit taakkua ilaminnarigunarpaat, arlaatigut qanoq aaqqissinnaasorivisiuk? Tassa inatsisaamik uanga allanngortissinnaanngilara, aamma ineqartup soorunami nammineq akilerlugu angalasinnaaneq. Kisianni ineqartut innarluutillit aningaasat pisartagaat taama qullasitsiginnginnami aamma unamminartuusinnaasarpoq. Susie Larsen, toqqaannartumik peqataasinnaagavit qujanarujussuaq, ajunnginniarisilu. Qujanarisilu. Nå, tassa Susiep oqaasii tusaaqqammerpagut toqqaannartumik Ivaaqqaminngaanniit. Arlaatigut ilisarisinnaavisigit? Ja. Immaqa Christina illit. Inatsisissanngormat soorunalimi aamma tusarniaaneq ingerlammat. Uagut aamma annertoorujussuarmik tassami immaqa quppernerit qulingiluat suliarivagut paragraffikkaarlugit eqqaavagut. Aamma ilumoorami una meeraq innarluutilik Taama soorlu Ivaaqqamiittut, ilaannikkut immaqa soorlu qulinik ukiulittut eqqarsartariaaseqartartut paasineq ajorpaat, 18-iliigamik massakkut marloriarlunga angalasinnaanngilanga ataasiaannarlunga. Ilai sungiusimasarpaat upernalernerani ukialerneranilu angalasarnerit. Kisianni paasisarpaat tassanngaannartumik angalasinnaajunnaarneq taama tassami akulikinnerusunik. Aamma eqqumaffigivarput soorlu suminngaanniit angalanerit, soorlu Danmarkimi aamma ilai ineqartarput. Sineriammilu aamma Upernavimmiikkuni angajoqqaajusut aamma ilungersunartorujussuartutut isigisarpagut. Ilumoorami aamma akisoorujussuugami angalaniarneq, taavalu aamma pisartagaat annikitsunnguullutik. Tassa aamma neriukkaluaratta aaqqiivigineqassasut inatsisitigut taakkua. Aviaja, illimmi qanoq isumaqarpit? Tassa ilisarnartoqartorujussuuvoq aamma Suusi oqaatigisaanut, kisianni aamma allarpassuit eqqarsaatigalugit tassa ulluinnarni aamma saaffiginnissutaasartut assersuutitsialaasorujussuuvoq. Ajornartorsiutit taamaattut aporfigineqartut inatsisitigut immaqa aaqqitassat, immaqaluunniit inatsisitigut aaqqinneqareeraluarlutik malinneqanngitsut. Tassa ulluinnarisorujussuarput tamakkua imaattoq apeqqutit. Taamaammat uanga isumaqatigivara Suusi uani oqariartuutaa ersarippoq. Ukua 18-ileereeraluarlutik aamma pisinnaatitaaffeqarput. Allatulli aamma tusarniarneqassapput naak immaqa pappiliatigut inersimasutut isigileraluarnikuugigut, kisianni qamuuna suli meeraapput. Taamaammat tassani uagut suliassarput assersuutigisinnaavarput, tassa inatsisiliortunut oqariartornissaq, apuussinissaq, aammalu inuiaqatigiinnut oqallissaarinnissaq anguniarlugu taanna assersuutigalugu. Qanormi isillusi ilissi ila illersuisuinnaavusi? Kisianni Christina Sisimiuni allaffeqarpoq illillu maani Nuummi. Arlaatigut qanoq periarfissaqartarpisi oqaloqatigiinnissassinnut, kaammattoqatigiinnissassinnut? Tamaasa taamaattarmat. Suu. Immaqa aamma inuiaqatigiit maluginiarnikuussavaat soorlu saqqummersitsigaangat rapportinik ataatsikkoorneq ajorpugut. Aftaleqqaartarpugut sapaatip akunnerisugut, kina sussanersoq. Aamma soorlu angalaniaraangatta immitsinnut malerujuerneq ajorpugut. Aaqqitassarpassuit tassami pilersaarusiornerit eqqartortarpagut taavalu aamma paasiniaaffigisarlutik. Taama. Una qanoq isumaqarfigiviuk? Aamma soorlu assersuutigalugu aamma inuiaqatigiinni suli paatsoornarsinnaasut aamma eqqartortaqaagut, assersuutigalugu una oqaaseq illersuisoqarneq imatut paasineqarsinnaasarami soorlu illersorneqavilluni suliaq ataasigaluarpoq soorlu pulaffigisinnaallugu, kisianni taamaaqqusaannginnatta. Siunnersuisinnaatitaavugut qanoq ilioqqissinnaanerani eqqortumut ingerlalernissaanut. Taanna assersuutaavoq aamma ulluinnarni suleqatigiissutigisartakkatta ilaa. Qujanarujorujussuaq pulaarsinnaagassi. Maanna nipilersornerup silarsuaaniit sammisaqassaagut, taalliortut erinniortullu arfininngormat Koda Awardsimik taallugu nersorniarneqarput. Tassa coronavirusi peqqutaalluni siorna Koda Awardeqanngilaq, arfininngormalli nersornaasiinermiit pisut eqikkarlugit maanna tigulaariffigilaassavagut. Silarsuaq tamaalarlugu qerisutulunipunga. Koda Awards ukioq manna nersornaaseeqqaarnerminiit ukiut 30-nngortorsiorpoq. 1991-imi Ole Kristiansen siullerpaalluni nersornaaserneqarsimavoq. Taamanikkut ukiumut nersornaateqanngilaq, ataqqinaammik nersornaateqanngilaq, immaqaluunniit isumalluarnartumik nersornaat. Taamanikkullu taamaallaat Kodap nersornaataa, Kodapris, taannalu ataqqinarluinnarsimalluni. Nipissalermannga nipissarakippivara. Aamma tassanilu toqqarneqarsimasoq tassaavoq Gert Lyberth. Siullermik saqqummersitannut qujarusuppunga piviusunngortitsisut kisianni pingaarnertut annikilliortarfinni tapersersuisoq tamarmik qujaffigerusuppunga. Qujan. Where have you been? Taamanikkulli KUT Awards tassaalersimavoq Kalaallit Nipilersortartut Inuillu Tusarnaartut, aap Kalaallit Nunaanni Nipilersortartunut pingaartumillu erinniortunut taalliortunullu nersornaat pingaaruteqarluinnartoq isumalerujussuarlu. Taamaattumik unnuk manna KUT-amiit erinniortut taalliortullu nersugassat ukioq 2019 aamma 2020 ataatsimoortillugit ataatsimoortiinnarnagillu KUT Awardsip ukiut 30-nngortorsiornera aamma persuarsiutigaarput. Ajunnginnerarpunga nalunnginnakkuujunneraruma paasissagara aporfeqartunga, aporfeqartunga. Nipilersornerup silarsuanut saassaagut maanna pulaktorakka Kiu Olsen, Nunatsinni Nipilersortartut Kattuffianni siulittaasoq, aamma KUT Awardsimi komiteemi nalileeqataasartoq. Taavalu arfininngormat KUT Awardsimi nersornaaserneqartut Eva Josef Tarrak Petrussen kiisalu Gustav Lynge Petersen, tikilluaritsi. Petrussen. Petrussen, utoqqatserpunga. Tikilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Kiu, illit siullermik. KUT Awardsimi tassa komiteemi kikkut nersornaaserneqassanersut nalileeqataasarputit. Aap. Taanna arlaatigut qanoq suleriuseqarnersusi oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja, tassa KUT tassaavoq Komponist Danmark, tassa imaappoq taalliortut erinniortullu sullinneqartarfiat illersorneqarlutik. Taava aamma immikkoortortaqarpoq Kalaallit Nunaanni. Taavalu taanna ukiut tamaasa ima soorlu oqartut massakkut ukiut 30-ssaat nersornaasiinerit ingerlanneqarput. Taavalu aamma toqqaasoqartarluni. Taakkua naliliisartut tassaapput KNR aallartitaqartarpoq, tassa tusarnaartartuninngaanniit. Taava nipilersortartuninngaanniit Nipilersortartut Kattuffiat aallartitaqartarpoq. Aammalu massakkut Katuaq soorlu aaqqissuussisartuninngaanniit aallartitaqartarluni. Taavalu aamma immikkut toqqakkat pingasut ima toqqarneqartarlutik. Taamaattumik toqqaasartut arfiniliusarput. Taava taakkua toqqaaniarnerminni toqqammaviit tamatigut assigiinngitsuuniassammata taamannak aaqqissugaapput. Tassa imaappoq uanga oqaatigisinnaavara ata siullerpaamik toqqaasartunut ilaavunga Nipilersortartut Kattuffiat sinnerlugu. Taamaammat siusinnerusukkut soorunami immaqa pissutsit allaanerusimassapput, aamma suut tamarmik allanngoriartortarput. Kisianni taakkua KUT-ami pingaartinneqartut tassaavoq naliliisartut toqqammavimmikkut assigiinngitsunik tunuliaqutaqarnissaat. Taannalu aallaavigilluinnarlugu aamma naliliisartut toqqarneqartarput. Taava naliliisartut suliassarisarpaat imaattoq soorlu 19-imi saqqummersimasut ataatsimoortissinnarlugit imaattoq piukkunnarnerit naliliiffiginissaat. Taavalu aamma 2020-mi malitsigisaanillu aamma talentimut, tassami piginnaassutsimut nersornaat aamma taanna imaattoq tunniunneqartarluni taavalu aamma una ataqqinaammik nersornaat. Tassa taakkua sisamat annertupput suliarissallugit. Imaannaanngitsorujussuuvoq, tassami oqarsinnaavunga taakkunani ukiut marluk ingerlaneranni 40 missarluinnaat. nipilersornerit assigiinngitsut immiussat saqqummersimasut naliliiffigisassaapput. Kiakkaarmi. Suu, amerlasoorujussuupput. Ja, taava una nersornaasiineq arfininngormat pisoq. Qanoq nalilerusuppiuk? Soorunalimi kikkut tamarmik piumasaat tunniukkusunnarsinnaasarpoq. Kisianni tassa naliliisartut imannak nalileeriaaseqartarput, imaattoq, nipilersoriaatsit assigiinngitsut oqaluuserineqartarput, taavalu aamma tusarnaaqqaarneqartarput, taava kingornatigut imaattoq piukkunnarnerit imaattoq aallartitaninngaanniit toqqarneqartarlutik. Soorunalimi assigiinngitsorpassuit oqaluuserineqartarput. Ilaanngitsoortut saqqumminngitsut amerlapput oqaluuserineqaraluarlutik. Kisianni tassa taava naggataata tungaatigut imaasisarpoq piukkunnarnerit pingasut tassa ima inissinneqartarput. Taavalu inissiinerup kingornatigut imaattoq piukkunnarnerminngaanniit taakkua aamma sorliit imaattoq nersornaammik pissarsissanersut aamma inissinneqartarluni. Taamaammat suliaq annertulaartorujussuusarpoq, ataatsimiinneq ataasiaannartumik ingerlanneqarneq ajorpoq. Ataatsimiinnerit arlallit ingerlanneqartarput. Naatsukullammik kikkunnukua taava Koda Awardsimik nersornaaserneqarsinnaasut? Koda Awardsimik nersornaaserneqarsinnaasut tassaapput Kodamut ilaasortat. Aammalu Kodami, imaappoq kinaluunniit erinniortutut, taalliortutullu saqqummersimaguni automatiskimik tassa imaappoq nammineertumik Kodamut illersugaalertarpoq. NCP aqqutigalugu saqqummersitsisimasut, imaappoq sisammarterisinnaanermut akuersissummik peqarlutik. Taakku saqqummersitsisimasut soorlu ukua aamma saqqummersitsigamik taanna pissarsiareqqaarsimassavaa pinngitsooratik. Taamaattoqanngippat sisammarterisoqarsinnaannginnami. Taanna aallaaviusarpoq imaat nersornaasigassanut toqqaaniarnermi taakku nersornaaserneqarsinnaasut tassaapput Kodamut ilaasortat. Qujanarujussuaq. Ilissi tassa arfininngormat nersornaaserneqarpusi. Pilluaritsi. Qujanaq. Qujan. Qanoq misigisimavisi? Nuann'. Pissanganaq. Ja, pissangallu nuann'. Nuannerpoq, ilungersorluta angerlarsimaffitsinni suliarsuarnikuusarput, sivisuumik ulapputiginikuusarput, taamatut nersornaaserneqarnera nuannerpoq. Uterfigeqqikkumaarpatsigit massakkut tassa arfininngormat nersornaatit katillugit sisamat tunniunneqartakulaassavagut. Ukiumullu nersornaat 2020 nipilersoqatigiinnut Evamut tunniunneqarpoq. Aalisakkat nipilersortartut nunatsinni tamarmik. Tamassi isiginnaartullu. Pissangananngitsuunngilaq taamani tunniussiniarluni. Aamma pilluaqquakka tamarmik ukua nomineertittut tassa innersuunneqartut. Aammalu saqqummersitsisimasut tamaasa soorunalimi. Imaannaanngitsorsuarmik suliaqartuuvusi. Anersaakkut tunioraasuuvusi. Tunniussiniarlanga. Pissanganaq kinamita kikkummita uuma iluaniippat. Isiginnaartut, tusarnaartullu. Aamma ammarneq ajulerpara. Nipilersortartut imaannaanngitsunik suliallit tamaavissi. Ingasappusi. Taannalu naatsuararsuarmik allaqqavoq. Eva. Ilimagerujussuanngikkaluarakku uanga. Nuann'. Tapersersuisunut tamanut qujanaq. Qanigisagut, ikinngutigut suleqatigisimasagut. Nipilerusutsinnut Jakobimut, taavalu Kodamut aamma qujarusuppugut. imaattorsimagamigit. Tapersersorsimagamigit. Kodakkut tapiinerannut mixmasterertinnissaa qujanaq. Nikkulaamut, Akamut, Miliamut, kammalaatigut tamaavimmik, taavalu illit aamma ingasaqaatit assut, ingasaruloorpoq. Taava aamma, ja. Aamma Juuserfi, qujanaq. Kisianni ungimaakkat eqqartuutit. Qujan suleqatigerusukkamma. Kisianni ungimaakkat taava soorlu, fuck, ajugaariataassagut, qanoq oqariartuuteqassaagut. Taava illit qanoq oqarpit? Eqqaamavillaanngilara. Aap, tassa taanna, same. Kisianni sukataaraanni pimoorussigaanni sunaluunniit anguneqarsinnaavoq. Ja. So, tamaaraanni marluinnaallutik kisianni ilai ikioqatigalugu suliarivarput taava sunaluunniit anguneqarsinnaavoq. Angerlarsimaffinni angusaqarujussuarsinnaavutit. Ja. Yes. Qujanaq. Iivakkut. Qanoq misigisimavisi arfininngorpiaq taanna utersaalaarlugu takullugu? Nuann. Nå, tissin takoqqillugu. Oqaasissaaleqi. Oo, yes. Unnuk taanna qanoq misigivisi taamatut taaneqarassi? Uanga tupalaarpunga. Ja. Ja. Uanga immaqa nassuiagassaanngilaq. Qanoq, nuann, tupinnaq, ingasak. Imaat. Taamatut Iivamik atsersimanersoq immaqa kikkut tamarmik tusarnikuunngilaat. Nassuilaarsinnaavisiuk sooruna Iiva? Imaattoq. Siullermik atitaarusukkatta. Nipilersuutinik sanaqattaarnikuulluta qinnuteqaasiortussaalluta festivalimut. Taava nalugatsigu qanoq ateqassanerluta. Taava isumaqatigiit arlaannik naatsuaraa ateq. Taava isumassarsiassiinngitsorpassuit nipilersuut naapertorlugu atitaarniarsarilluta. Taava soorlu uani Iiva arnat pigisakkatsigit Nikkulaat siunnersuutigigaluaramiuk. Tanra killormut ateq arnat. Taava assigiinngitsut Ova, Orna, ateqpassuit. Taava Gustav siunnersuutigigamiuk. Aiva. Tuluttut. Aiva. Arlaatigut isumaqarpa tassami? Nå. Isumaqanngilaq. Nuannarit siunaalluni, naatsuararsuulluni, taajuminarlunilu. Isigiuminarlunilu. Naggataatigut kisianni isumaqalerpoq, qanoq pinerpoq. Erinarsuut tusarnaaraanni Iiva. Taanna Iiva, erinaatillit Iiva. Taava soorlu inequgisaq arlaannik tunngasinnaalluni. Aa, takuuk inga Iivaavaat, soorlu taamatut isumaqartigisillugu. Aa. Arlaatigut soorlu erinniuleraangassi taalliuleraangassi, arlaatigut aalajangersimasumik oqariartuuteqartarpisi? Ilaannikkut, ja, amerlanertigut studiameerujoortarpugut immikkut taalliorluta. Taava taalliugut aallaavigalugu sumi paasisaqatigiilluta kisianni eqqartoqqissaanngikkaluarlugu sumoqqissaat tunnganersoq. Kisianni malugisinnaasarparput sumut tunnganersoq. Immaqaluunniit ilaatigut aamma studiumukartarpugut assersuutigalugu. Uanga nikallungallunga. Nikallungaguma taava ungima misigisattunga. Qaammat sanasat taamaajusattoq. Taava sanallit immaqaluunniit aallaamarsuarpugut, qiteqattaarujoorluta studiami, qaa sanarujoorta. Arlaannik misigissuseq naapertorlugu aamma sanasarluta. Gustav, aatsaannguaq nersornaasigaagassi takuarput Juuserlu Tarrammut qujasutit. Qanoruna suleqatigiileriasaarassi, tassami nipilersoqatigiittalerassi? Siullermik immaqa soorlu 2015-ikkunni nalunngisarilerpugut. Taava naapilaaginnartarluta ilassilaarluta, oqaloqatigiilaartarluta. Taava oqaloqatigiikkaangat eqqaasarparput arlaannik suleqatigiikkumaarluta. Taava ukiut ingerlapput suleqatigiinngisaannarlutalu. Aa, immaqa ukiut qassit marluk. Immaqa pingasut. Pingasuusassat. Suleqatigiikkumaarpugut, aap, aap, aap. Taava tassa 2019-imi aamma taamatut aasiit naapilluta. Taava angerlariarlunga suliaqarujuulerpunga taava aggeqquara taava tassanngaanniit uninnikuunngilagut. Qanormi Eva siunissami pilersaaruteqarpa? Pilersaaruterpassuit. Maannakkut nipilersuutinik sanarujoorpugut. Amerlalaartukasiit. Taavalu, ja, immaqa saqqummillattaarumaarpoq suliaq sumut sunerluta immaqaluunniit. Nuannarigakku uanga imaakkaangat soorlu nalunartigisillugu inuit pissangatillugu. Taava kisianni suliaqarujoorpugut ingerlassuarparput. Pissanganaq. Ja. Massakkut uanga tusaarusukkassi unnuk ingerlanerani. Ingerlaqqussavassi appinnissassinnullu piareersarlusi allamut aamma saalaartussaagatta. Tassa arfininngorneq nersornaasigaq sammilaartussaagatsigu. Aniniaqinasi kisianni appisimaartilaarusukkassi ima. Yes. Utaqqilaassaasi. Tassa Aasianni nipilersorneq 1976 sioqqullugu aallutilerpaa. Koda Awardimmi ataqqinaammik nersornaasiuttagaannik tunineqartoq Aasianni 1953-imi inunngortoq arfininngormat nersornaaserneqartutut suaarutigineqarpoq. Ataqqinaasoqarnissaq pinnarlugu. Naa. Utoqqatserpunga qujanaq. Tupannarpoq taaneqarluni. Kisianni qujanarluni. Oqalunneq nalunaraluarpunga kisianni nipilersoqatikka tamaviisa quttavissaarfigaakka Johansi, Alak, Kaaleera, Laffi, allarpassuit aamma ilaagaluarput. Soorunami aamma tapersersortikka allaat aamma soorlu ilaquttakka. Tamaasa eqqaamavakka. Minnerunngitsumik taakku nipilersoqatikka. Nipilersoqatigiit Inneruulat ukioq manna ukiut 45-nngortorsiorput. Ataqqinaammik nersornaaserneqartup aalisartuuneq nipilersortartuunerlu aallutarilluarpai. Nipilersortaleqqaarpunga tromminiik. Taava ukua Johansikkut Alallu Kaaleerallu naaperiarakkit taava guitarimut saappunga Alak trommertunngorami qujanartumik. Nipilersoqatigiit Inneruulat Aasianni 1976 sioqqullugu nipilersortalerput. Uu, Johansilu immaqa tungarineruarput kisimiilluta taalliorneq. Uanga taallioqateqarneq imanna sungiusimasorsuuvallaannginnakku. Ja, sisamaagaangatta ataatsimeersoq taava soorunami pilersitsiarpunga. Taava Johansi immikkut aamma nammineq taanna sanasarput. Nuannertorsuarnik aamma. Assut tuppallernaqqasarput ingasammik aamma soorlu inuilluunniit naapittakka tupannartarput taamannersualaarnerarluni. Taallat erinnallu tusaqquarnarsinnaasut ilisimaneqaatigaat. Inuit ilannguat aggerpoq. Inuusuttunullu kaammattuutissaqarpoq. Tupinnaqaaq pikkorissusia atortorissusiilu. Inuiaarsimaneq. Kisianni tassa nuannerpoq inuusuttut pikkoreqigami ilagillattaartarlugit assut nuannerput. Tassa nipilersortartunngorusukkunik nangaanatik namminneq erinniorlutik taalliorlutik. Sunaluunniit erinaq taallarluni pinngoraagami nuannertorujunngortarpoq naammassillugu. Angut Clausen marlunnik qitornaqartoq tallimanillu ernutaqartoq Nuummi maanna najugaqarpoq. Scenemullu qaqeqquneqaraangami tunuarsimaartanngilaq nersornaaserneqarninimi. Assut piumassuseqaleqqittunga arlaanni erinnanni taallanissaq pilersitsinissami. Taannartaa soorlu qanittunnguanngoqqasoq. Kia Olsen, ataqqinaammik nersornaat Angut Clausenimut tuppoq. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk sooq taanna nersornaatisinersoq? Tassa siullermik oqaatiginngitsoorsinnaanngilara, inhabiliusussaatitaani aamma Kodami ataqqineqaqqissaarmat taakku inhabilimik tunngassuteqartut ilaatinneqanngillat ajuvissoq, taamaammallu aamma Inunnguaq Petrusseni nalilisartunut ilaanngivissorpoq. Taanna erserssalaarusuppara. Aamma aningaasaliisarnermut aamma taamaappoq. Taava kisianni imaattoq siunnersuutigineqartartut arlalissuupput, ilai imaat nersornaatisereersimapput, ilaalu imaat ukua isiginiarneqarnerusarput nunatsinni malunnaatilimmik aammalu siunnersuutigineqarsimasut, siunnersuuteqartoqartarpoq simavoq. Taavalu aamma kisianni imaat toqqagassaasinnaasunit taanna ammasumik oqaloqatiginnikkut ingerlanneqarpoq, ingerlanneqartarsimallunilu. Taamaammat imaattoq sorliit isiginiarneqassanersut aallaavigalugit inuit tamarmik isumaat assigiinngitsut kattunneratigut amerlanerussuteqartut toqqarneqartarput kikkut imaat nersornaammik tunineqassanersut. Aap. Tassa imaappoq inhabili ima isumaqarpoq inuit attuumassuteqanngitsut kisimik ukununnga allanullu naliliisinnaatitaapput. Suu, tassa attuumassuteqannginnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Qanigisaassanngilaq aammalu soorlu kammalaatersorneq taanna atorneqarnaveersaaqqeqqissaarpoq, taannalu aallaaviulluinnarpoq aamma naliliisarnermi. Aamma immaqa sumiluunniit taanna atorneqarpoq. Aamma neriuppunga taanna atorneqartuaannassasoq, kusanannginnamimi ila soorlu imaattoq. Taamannak pissuseqarluni ingerlatsineq. Taamaammat taanna erseqqissaatigerusuppara naliliinerni ukunani tamani tamanna atorneqanngilluinnarmat. Taamaattumillu aamma ukua inerniliussaasut. Soorunalimi eqqartorsinnaasagut amerlasoorujorujussuugaluarput, sunniuteqartut nipilersornikkut nunatsinni amerlasoorujussuupput. Kisianni tassa inerniliussat taamaapput. Aap. Ataqqinaammik nersornaat uterfigeqqilaarutsigu. Angut Clausenip soormi taavaana taanna nersorniarpisiuk? Tassa siullermik taakkartugaqarsimavugut assigiinngitsunik imaat nipilersornikkut sunniuteqarsimasunik aammalu nersortariaqartunik, imaluunniit nipilersortartuinnaasariaqannginnami aamma nipilersornikkut suliaqartuusinnaapput. Kisianni siunnersuuteqartoqareersimavoq ima ilaatigut, taavalu aamma avaqqukkuminaassimallutik imaattoq ukua nipilersoqatigiit ukiuni 45-ni sunniuteqartorujussuarmik massakkumut aamma inissisimapput kalaallit kinaassuseqarluartumik aammalu imaat sumiiffimmi ila ataqqinnillutik taallani tunioraajuarsimapput immiussassartik kingullerpaat tikillugu. Taannalu aamma isumaqarpugut ataqqinaataasoq aamma nunatsinni imaattoq qanoq nukittorsaanikkut ila anersakkut nukittorsaanikkut assorujussuaq suliaqarsimapput, taamaammat imaannaanngitsumik suliaqarsimanera aallaavigalugu ataqqinaammik nersornaaserneqartussat toqqarneqarpoq. Siunissami nersornaasiisarnermut tunngatillugu arlaannik qanoq periuseqartoqassava? Tassa Kodatut taanna una immikkoortitassaavoq, Koda taanna erinniortut taalliortullu pillugit nersornaasiinerit ingerlanneqartarpoq. Kisianni imaattoq pilersaaruteqarpugut naalakkersuinikkut suliallit, immaqalu aamma KNR isiginnaartartut peqatigalugit nipilersortartut kattuffianninngaanniit annertunerusumik una aamma inuit immaqa soorlu assersuutigiinnarlugu SMS-ikkut peqataatilerlugit, toqqaaqataatissinnaallugit, imaattoq ukiuni aggersuni imaassinnaavoq aappaagu, imaassinnaavoq ukiami. Apeqqutaapput pilersaarutit qanoq piviusorsiortigisinnaanersut. Taama ittut qiimmassaanerit amerlanerusut pilersikkusullutigit. Taamaammat soorlu naliliisarnerit imaassinnaavoq allaanerusut takkukkiartuaartut. Kiio, qujanarujussuaq pulaarsinnaagavit, imaallaat aamma paasisaqalaarpugut. Ja, uagut qujanaq. Illeq unnuk manna tamaanga killinnialissavarput, unnummut pulaartutsinnut tamanut qujavugut, aallakaatitap naannginnerani ukioq manna nersornaasikkat naggasiillutik tusarnaartissavaatigut, taamaattumik maanngaanniit ilissinnut toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni isiginnaarsinnaagassi qujavugut. Tikilluaqqusigit Iivap atussavaat assatit. Takanna. Ataasiinniatigaara marlupput aporfik ummillu malitassaqaara. Ataasiinniatigaara marlupput akinni seqinerlu amigaatigaara. Misilissutit taakku pigisagut, puigorlugit maanna igippagut, sianerama kisiatigunagu. Ajunngilaaq naalliutiginagu, sooqarpit avanngunartunga, aqqusarnikuuga kinuuppartunga, oqaatsinnut natarlunga, malugineqajorpa tulluinnarni sukataartunga, qanorluniliguma, ammunaqillunga, iluallassavit piguma. Oqaaseq utaqqisakkit pippunga. Ilumoortumik uanga kimikkimma, ilumoortumik soqutiginngikkimma, massaassuutinnanga igikkimma, assatisaakkit tigussavakka, qaassuit tunuppinga, assiuterput kukukkit ha. Hallo, fuck, tusassinumukkiga. Tusassinumukkiga. Assatit isakkit oqarlutit piakkit taqqama ilunni.